Aleluya. Abe ale si ke mi le gblɔm nenea nɔvinye. Vavã kpɔkpɔ. Ɛ nenye be mi nye xɔsetɔ la, ablɔɖe vavã ɖe su mia si. Bena enuvɔ magaɖu mia dzi o, eku hã magaɖu dzi magaɖu mia dzi o. Elabe Mawu ke nye agbe la ye le mia me. Eye Mawu ke nye agbe le mia me la, gbɔgbɔe. Eya ta Biblia gblɔ na mi bena subɔsubɔ ke dzea Mawu ŋu la ye nye gbɔgbɔmesubɔsubɔ kple enyateƒetɔa. Aleluya. Ebe Mawu kpɔa dzidzɔ tso subɔsubɔ ke nye gbɔgbɔmesubɔsubɔ kple nyateƒetɔa ŋu. Aleluya. Eya ta eye míatsɔ yi dzi la, míaxlẽ nu le Romatɔwo ƒe agbalẽ eta wuieve. Enya me gblɔna nya ma kpe ɖe to na ŋkɔ hafi va trɔna va ekpukpuia ŋutɔ gbɔ alo enya ŋutɔ gbɔ elabe enyae mexlẽ eye gbɔgbɔ kɔkɔea ɖe gɔme nam eye metsɔe do ŋgɔ na mi be nenemae miatre se gɔme kaƒee miva xexlẽa gbɔ la miatɔ miate ŋu akpɔ nyateƒea keŋkeŋ elabe menye míaƒe nyae mi gblɔna o ke bo nya ke nye Mawu ƒe nya leke Mawu ɖe fia apostol Paulo ɖo eye apostol Paulo tsɔ xlɔ̃ nu Romatɔwo la ye ke ye míawo hã míatsɔ gbe atsɔ nɔ agbe abe Kristotɔ vavãwo ene. Eya ta wobia tso mía gbɔ le afi ya abe xɔsetɔwo ene bena míazɔ ɖe ɖoɖo ɖe nu, Kristotɔ ƒe agbenɔnɔ nu, dzimetɔtrɔ vavã ƒe agbenɔnɔ nu. Ke la wɔe be míavo. Ke la wɔe be ne míedo gbe ɖa na Mawu la, ate ŋu see. Eya ta megblɔna gbe sia gbe bena, nenye be Togo dukɔviwo, Togo dukɔmetɔwo katã ke míenye mía míatrɔ le míaƒe dzime vavã la, o, míavo le míaƒe Togo-nyigba dzi. Míavo le míaƒe Togo-nyigba dzi blibo. Eye nuwo katã le nyuie na mí ale si ke wòdze be wòayi ɖo. Vɔ egbe la, o, amegbetɔwo gbe be yewomasubɔ Mawu alo wogbe be yewomatrɔ le yewoƒe dzime asubɔ Mawu vavã la o. Eya ta wova le enu enu Mawu tutɔwo subɔm. Mawu tutɔwo subɔm hena eviɖe vovowo didi hena vivitime ƒe eh, viɖe siwo menye viɖe nyuiwo o la didi ye na be dua le nyamaa na mí nenema. Eye eh, mi ma mi mekpɔ gbɔ nyuie o la, woava nya mi do go le dua me. Elabe leke ŋusẽ ke le anɔ mia si le Kristo Yesu ƒe ŋusẽ me. Eye miawo mianya ame vɔ̃ɖiwo be womate ŋu akpɔ nɔƒe le nɔƒe ke yewo le o la, ke miawo ya la, ye migbe la, ke woawoe dze va nya mi do go. eye miadi nɔƒe do kpo. Vɔ na mía Kristotɔ vavãwo abe leke Mawu nya gblɔe ne bena míawo le anyi anyigba ƒe dome la, eh, edze be wò hã nàtrɔ asi Kristotɔ vavã ya. Ne mègakpɔ xexeme nu vivivo nu yawo ne nàgbe nàgbe le wò xɔse ke nye kesinɔnu, vovonu, fa, eh, eh, dziɖuɖukpɔkpɔ kple agbe mavɔ kpɔkpɔ la gbɔ o. Trɔ va Kristo gbɔ, elabe eya gbɔ koe vovo le na míawo katã. Eya ta nya hehe na mí bena le Romatɔwo ƒe agbalẽ me, azɔ mexlɔ̃ nu mi, nɔviwo, to Mawu ƒe dɔmetɔtrɔ me bena miatsɔ miaƒe ŋutilãwo awɔ vɔsa gbagbe si ŋuti kɔ, si dzea Mawu ŋu, esi anye míaƒe Mawu subɔsubɔ gbɔgbɔmetɔ. Haha! Ke esia la nye míaƒe Mawu subɔsubɔ gbɔgbɔmetɔ. Eye migana miaƒe anyinɔnɔ naɖi xexe sia me O, hafi mitrɔ miaƒe nɔnɔme to miaƒe tamesusu ƒe yeyewɔwɔ me boŋ bene miadzro enu si nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu si nyo eye wòdze eŋu nyuie eye wòle blibo la me akpɔ. Nya yawoe le vevie ɖe ya. Eya ta medi be wò ŋutɔ nàxlẽ Romatɔwo ƒe agbalẽ ya etawoe eve kpukpui gbã heyi ɖe kpukpui ame evea me loo. Ne miagayi dzi geɖe wu, ne nàse nu ɖewo gɔme kɔtɔe, ne nàkpɔ wò Kristotɔ alo Mawu subɔsubɔ ke dzea Mawu ŋu, ke nye gbɔgbɔme subɔsubɔa, be nàtɔ ma asubɔ Mawu nenema. Ne vovo ke le Kristo Yesu me na mi la, nasu míawo katã si, ne míate ŋu avo aɖabo aɖata megbematɔkpɔtɔe, eye na agbe mavɔ hã kpɔkpɔ le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen.